Тхан да тхуна тӀаьхьа веара Ӏуьйранна. Мухьаммад хьакхачаре хьежаш, буйса юкъе а яхана, дийша ца дуьйш, Мухьаммад Ӏуьйранна закъ аьлла веана хьакхийча. ТӀедогӀуш ло ду и ша йолу хьуьнхаш тӀе охьахӀоттийна. Бухар дешаш ду. Мухьаммад хьакхаьчча иштта-иштта, уже хьа хьедина, вай дӀадохош ду, элира Мухьаммад. Ша цӀа валлалц, ша хьалаваллалц, жа ара ма дахалаш, бунчара дӀа ма гӀолаш, шу дӀадига ша хьалавогӀур ву аьлла. Гена меттиг ю и, чӀогӀа гена меттиг ю, со лам кӀелахь. Цигара Ӏуьйранна тхо тхайша тхайн йиссана яа хӀума а йохийна, жа а арадаха сагатта а долуш, цо аьлла дена ара ца дохуш тхо Ӏаш. Иштта тайнца примерно догӀу гихча муха хилла, иштта догӀу чохь ду тхо. Иштта далахха лам тӀехь. ТӀаккха муьхь туьйхира цо. Муьхь тоьхча, жӀаьлеш дара вайн жаца. ГӀалгӀил, гӀалгӀил, гӀал жӀаьлеш охьа чу дахара дойту. ТӀаккха цхьа хьан ял жӀаьлеш сойцура, хьалдаьлла догӀуш жӀаьлеш долуш царна тӀехь коьртара куй а баьккхина, цхьа йоккха кетар яра цуьнан. И кетар йолуш веана хьакхечира. ТӀаккха хьакхаьчча, цо муьхь ма туьйхинехь, Мухьаммад а, и соьца тхойшинца болу баккхийнаш буй, уьш бойту иштта лакхахь баса хьалабовлура. ТӀаккха веана хьакхаьчча, жа-жа-жа, хӀинца шена елларг сахьт бен хан а яц, оцу сахьтал тӀаьхьа виссахь, тоьпаш тухур ю аьлла шена, аьлла, яздина кехат ду цуьнгахь. Иштта хӀинца мича вахара Мухьаммад, уьш мича бахара аьлла. Уьш бойту иштта хьалабовла аьлла. Цо дуьйцург хаза а хезаш Ӏаш волу цуьнца гӀазкхий боцийла хиъча, тӀебаьхкина. ТӀебаьхкина, вай дӀадохош ду, ша шодда дӀадига веана, хӀинца вай дӀадаха деза элира. ТӀаккха Хьами бохуш вара вайн дешича кӀант ву и, догӀу лакхахь бу цуьнан тӀаьхьенаш. Оцу Хьамис элира, шен делха а дац, дека а дац, ша вогӀур вац. Цо элира, тӀаккха цуьнан шича ву важа шиъ. Нашхой, нахчой. Цу шиммо шаьш вогӀур вац аьлла. ТӀаккха хьалхарчу дийнахь Шалажий базара а бахана, оцу базарахь шайна ялта а эцна, и ялта хьаладеана, и шиъ хьалахьажийна, ша Гихта базар а вахана, цигана вайна кхин а нахь ялта а эцна, охьа а даьхкина хьалахьур ду, ша Гихта базар воьду, шу шиъ цӀа гӀо аьлла, иштта и кхарза а кхарзийти, вай нене, вай куьйркера, хьера а елла. И кхарза а кхарзий, аша шиммо кечам бе, ша Гихта а вахана, ялта а эцна кхана хьалавогӀур ву аьлла. Охьавахана иза как раз цу базар дийнахь. ГӀазкхий бу боху тӀанкӀ кӀел я аре юьззина лаьтташ. ТӀаккха оцу гӀазкхаш, церан юккъера хьа а ваьлла, эпсар ву боху догӀу чӀогӀа къорза и ша йолу и жӀараш тӀехь йолуш. Ша кхаъ баккха валла шуьга, ша волуьрг хьагулло элира боху. Цхьана соьл тӀе еана сол хӀоттийна. Нахана моттара боху, цхьа кхаъ баккха валла. Хьалаваьлла цо къамел дира боху. И къамел дина волуш шайн юьртара а чохь болуш болу чуьра лаьа болу нах а, баккхийнаш а, ша верг а юьртара хьагулбелира боху. Базар. Хьагулбелла, закъ аьлла дахана а дахана, вайн бека ярий, хӀинца тӀаьхьа елла. И бека а хилла цу дийнахь. Ӏабаз бохуш вара вайн дешича кӀант. ТӀаккха Ӏабазе хьо цӀа вогӀий, ша цӀа йоьду, иштта болх бу кхуза гӀазкхий цара сен лела а ца Ӏа шена, иштта а ю, ша сагатта ю, цӀа йоьду аьлла, ша базарах хьала араелира боху. Иштта дӀахьаьжча, иштта базар гуш. ДӀахьаьжча дукха чӀогӀа гӀазкхий бара боху уьдуш, шайн герзаш хьалалайдина. Лап аьлла, шалха го тесира боху Гихта. Ша хьешаш йолуш цӀийнан маьӀӀе аьлла. Цигара чехка делан еза ша, хьалаеха еза аьлла, хьалаеана ша. ХӀокху метте Гихаш котар, ша а бохьар бохуш, бо уьш догӀу лакхахь, бен вай, висин доттагӀа вара. Ша цаьрга хьалаеара боху, цаьргахь штаб яра боху гӀазкхийн. ТӀаккха ша хьалаеача, иштта болх бу, Гихчара нах тахана дӀабохош бу, аьлла, элира боху. ТӀаккха цу чохь вара боху церан главный эпсар. Хьо йогӀуьйтур ма яц, хьалаелира боху цуьнан йишас. Хьо йогӀуьйтур ма яц, го баьккхина лаьцна, ша бен го бу тесна гехаш-кӀотара. Ирах-пурах элар боху оцу эпсаре, цо, Зайнап бохуш яра. ТӀаккха иштта-иштта яра, нана а ю, нах дӀо лакхахь, юрт ю, оцу юьртахь. Ша хьалаяхийтахьара, шен нана цхьаъ ме яцара, Дала тоьхна аьлла, иштта цо хьастаелча. Ша-м дӀайогӀуьйтур яра хьо. Шен карахь доцуш кхин ха ма ду цигахь, аьлла. Бикъий Мад бохуш вара Каравкехь, хьуьнах хехо волуш лесничий. Кхузара хьалаваьлча цхьа 4-5 километр. Лаьтташ волу шина гӀазкхичунна тӀекхечира ша бо. Куда идёшь аьлла, яхьъян топ тӀелецира шена бо. Иштта шена-м кхин гӀазкхи мара, мать, мать моя, брат аьлла, иштта ша куьйгаш ластийча. Вовшийн хьаьжира боху и ши эпсар, ши салти. Хьажа-хьаьжна, хӀан-хӀа, цхьа а вогӀуьйтуш вац тӀаккха. ТӀаккха кхо дуьйцучох къа а хетта, цуьнан волуш волчу цхьаммо элира бо: «ДӀаяхийта, ца яхийта, цигара цу лакхахь кхин а ха ду, дӀаяхийта», аьлла. Ша еана МадӀарг хьалакхечира бо. ТӀаккха хьуьнан юккъехь Ӏаш бара уьш. Ша цаьрга хьалакхаьчча, Аьлбик бохуш яра цуьнан нана. Хьараелира бо. Араяьлча, ой, ахь хӀун леладо, нах дӀабохош ма бу, ма дика яийтина хьо хьала, элира ма. Иштта-иштта ала. Оцу Мадас элира бо, Байсари вехаш вара и, шен гомаш иштта шен хӀуманна Ӏуналла де алалахь аьлла. Царна моьттура боху, вай цига ца дохош дуьтур ду. ТӀаккха еана ша хьан цӀа кхечира бо, цӀа кхаьчча, хьийзаш гӀазкхий бу бо. Суьйличо яра хьалакхаьчча, оцу дийнахь дӀадохош долу вай, тӀаккха тхан дас аьлла, иштта дӀадигина бераш ду шен, хьуьнчохь даьхнашца. Оцарна сагатдо ша аьлла. Делахь таханлера де шуна лур ду ша. Кханалерчу дийнахь Ӏуьйранна кечам бан беза, дӀадаха деза аьлла. Семеттера вала а велла, и кехат даьлла, цигара вайн да цига а веана, тхо хьан цӀа далийна. Мухьаммад ша вогӀур вац элира. Мухьаммад ша вогӀур вац аьлча, иштта хьан юха а вирзина. Цу буьйсанна ши буьхьиг а цхьа Ӏахар динера вайна. Ши буьхьиг Самарахь ю, Ӏахар Сайд-Ахьмад керахь бу. Вала Мухьаммада ша вогӀур вац элира. Вала хьалхавала ши шиъ аьлла, ши шиъ тӀе дӀа, со хьалха а волуш, иштта басах охьадогӀуш дара тхо. Мухьаммад лаьтташ ву. ТӀаккха дог чӀехкаш хьахийча, Мухьаммад тӀехь сецара. Вай, маржа Мухьаммад, яа, элира тхан дас. Ша шен ваша дӀаваьллачхьана хьох воккхавеш, иштта хеташ дара чӀогӀа, хаза къамел дира тхан дас. ТӀаккха Хьамиси нахчос цара элира: «ДӀагӀо хьенех, шунаш кхуза цӀахь бу, тхайнаш ламчахь бу, хӀокхуьнан делхан дека а дац, тхо лахь диссахь цӀахь Ӏийр ду», — аьлла. И цо аьлла а долуш, Мухьаммад лаьтташ волу со дӀакъайлавелира. Цигара бӀаьргех хи а даьлла, тхан да юха а веза, вала аьлла, тхойшиъ хьалха а ваьккхина, жа а эцна тхо охьадаьхкира. Ши говр яра, и ши говр ялош. Яздера говраш нахчохьара шай, церан ши говр яра уьш. Даьхкина тхо хьакхаьчча, куьйнаш ирах кхуьссура оцу гӀазкхаша. Герз деттара ирах. Жа иштта хьадогӀуш, рагӀу кӀел, иштта деха рагӀу дара вайн, яра санна иштта дина, доккха рагӀу дара и. Оцу рагӀу кӀел жа дӀадирзина лаьтташ, дӀа юкъа а йоцуш гӀазкхаш, уже приказ хьаделла ду, вай дӀадухо. Коьртах тачанаш а етташ, шайна гӀоле хеттарг йойура. Шайн маца болуш цара тӀера цӀока ца йоккхура цара. Тоьхна и охьабиллина вуьйшшехь урс хьокхий дакъош юй, иштта шен кусокаш шен шоьш тӀехь. Керташ яра вайн яккхий гонах йина. И керташ саг хьа а яхьаш, хӀинца иштта йолу керташ вовшашца цунах цӀе хьалалатийна. Оцу дешнаш буьхьий а доьхуш, тӀера и марса а морсуш, и жижигаш дуура цара. Дийцар баш дика дац. Ша верге батмаш Ӏаржил. Вовший белар уьш. ТӀаккха шу Средняя Азия, цигахь яблокаш ю, гӀо Дала а тоьхна, дукха хаза меттиг ю, дукха зала делла ю бохуш, иза хазна а юьйцу цара тхуна, тхо кегийчарна. Зударий, божарий уьш белхаш бу. Оцу суьйличо юха а элира, тхо цӀа кхаьчча: «Хьайн белахь кхин а хьан бала бе», – аьлла. Симетта юха хӀинца царна тӀехьа ма вахана юха а тхан да. Дукха генахь буй-м кхочур вацара, почти. Баракаш лаьттана, вай долчуьра хьала цхьа 2 километр дӀаваьлча, баракаш лаьттана меттиг яра тохара хьалха гӀазкхий буй, уьш бара цигахь Ӏаш шайн туьканаш йолуш, 34-й, 35-й годехь. Цига кхаьчча, охьа а баьхкина, цигахула хьал а бевлла, валар дукъ тӀе а бевллаш, хьаьвзина юха вай Ӏийна меттиг юй, Ӏаш йолчу меттиг. ХӀинца примерно, хӀинца дӀо дехьара муха ю, айяла, хӀокху сехьа дукъ ду, оцу юкъа йогӀула охьадогӀуш хи ду. Хьахьаьжча вай шаьрца уьйтӀа лелаш дерш декъа мелаш хезаш, цаьргара шайн турмала а хьеша Ӏаш хиллера уьш. Церан лорах веана тӀекхаьчна, баккъала дӀадахара, шех бехк бевллар бу хьенех, вайн дешиш бераш дара уьш. Шена бехк бевллар бу хьенех, хьайн доьзал а балош хьан веана хьо, хӀинца дӀадахара шу. Вай шай-шай вогӀур вац та. И хьами церан дешиш вара, церан да санна иштта воккха волуш. Цо шу дӀагӀо хӀета-вета кхо боху цигахь хӀета-мета вовшахкхетар. Шен делхан дац дека дан, лахь виссахь ша кхузара дӀагӀур вац. Цигара и аьлла, нашхойн нахчой реза а хилла. И шиъ а валош, и хьавеара, и хьавеача тхан да мара воьллара оцу суьйличо эпсаро. Оха оцу дийнахь Мухьаммадий, Сайдахьмадий, оха кхаамо оцу дийнахь ялх гали дара, ворхӀ гали дара, дам ахьарий, цхьа гали дамий, мотт гӀайбий, уьш и ма-дӀийначу тӀедаьлча, дуьххьал гихча-кӀотар чу дахка ме дезаш дацара. Гихча-кӀотар чу даьхкича, шалаже иштта, олиста дӀадаха ме ца дезара. Оцу суьйличо и аьлча, тхо юха хьадаьхкира, хьадаьхкича, шолгӀа рейс, вайн тӀеюху хӀума, хаза дика хӀума, ценний хӀума хьа а эцна, ши туй а салаза дара вайн, ворда бугӀний яра. ТӀанкӀел уьш йоьттина тхо сехьа Ӏусманара болчу кӀотар олуш яра, оцу кӀотар тхо хьакхаьчча, цхьа йоккха саг яра, Кавеха бохуш. Нашхо яра и. ТӀаккха хьакхаьчча, ша дӀаяхалуш яц, цуьнан ваша цӀахь сецира дехьа Ӏарча-Ӏаличахь. А яра дӀаяхалуш яц ша бохуш, иштта лаьцна, яхьа-яхьана цара и салаза хаийра. ТӀаккха салаза, тоьлла йоккха саг ю. Иштта цхьа ирхане хьаладийча, оцу салазо дӀа ца узуш. Мани чан яра, мани до чӀогӀа хьал долуш яра, дашо хӀума дика Ӏаш яра. И чан яра тӀехь лаьтташ. И чан яхьа-яхьана оцу дӀа ца оьшу, охьакхоьссира гӀазкхаша. Охьакхоьссича, оцу дӀа ца узуш меттанаш уьш ю, гихь тхан ден, и чан хьаийцира. И хьан хӀунда эцна аьлла, гӀазкхичо юха а тхан дена туьйхира. ТӀаккха и даьлла догӀуш командирна ган магийна, оцу командиро човхийра суьйличо. Човхийна гӀазкхий тӀаккха дукха боьха. Цигара тхо гихча-кӀотар хьакхаьчча, иштта садоӀа охьаховшийра. СадоӀа охьаховшийча, шайн эшарш лекхаш, дехьа, хила дехьара басар, чубогӀуш бу шайн коромыслаш, белш тӀехь йолуш, месанаш. ШолгӀачу дийнахь ду хьуна и. ОхьабогӀуш, оцу командиро уьш дикка охьа чу а болуш, басах чубогӀуш бара и некъ. Царна кхин бовла меттиг яцара. Дехьара охьа чу а боьрзина, пулемет етташ. Оцу агӀор хьалабойтуш, хьалабовла йиш йоцуш, кху агӀор охьабаьхча, кху агӀор оцу шина юкъа а берзийна. Цигара гӀазкхий бахийтара, шен салтий бахийтара, хӀун нах бу хьажа гӀо аьлла. ТӀаккха вахана баханчу царна как раз уьш месанаш еш. Шаьш иштта селхана кху метте хьадалийна, переселять дина ду, иштта болх бо, иштта а ду. Шайн эшарш лекхаш уьш цига бара, тхо цигара охьа а дойла. дӀа а деана, Шалажей тхо дӀакхаьчча, Малхбузе маьркӀажий иштта зама яра. Цигахь лаьтташ судобекарш яра. Тхо машенаш тӀе дехара, лам тӀера охьабогӀуш болу нах буй, вай долчу Ӏарчахьалийча олуш яра и, вайна иштта дехьа агӀора, куьг аьтта агӀора меттиг. Оцу тӀехь буйса йоккхуш, тӀедогӀуш ло долуш, оцу лайлахь и бераш доьзал а болуш, и тӀейогӀу буйса, вайн даьхний санна оцу арахь гоне салти а хӀоттийна, и буйса яккхийтинера цара. Шалажехь цигахь вовшах а кхетта, ламчара цу агӀоранаш, Ӏуьйранна са хуьлуш, Сипсой-гӀала лаьтташ, поезд яра, вагонаш. Оцу вагонаш тӀе а даьхна, вай иштта Сибрех дӀадехара. Хаза дацара, адам делхаш дара, шаьш хӀун дийр ду ца хууш. Новкъа велларг, оцу вагон чохь велларг, хьо оцу вагон чу йогӀуш маса саг ву, язвина вара. Юха хӀора станци массаза кхеча, хьа а богӀий, проверка йора. ТӀаккха хьан саг цу чохь совнах, язвина саг чохь вац, яра мича вахана? Мичахь ву? Иза ваша туда-сюда дӀалачкъийна воллуш ма вуй, дӀо юкъе. ТӀаккха меллаша чу обыскове и саг охьа а воккхий, яра санна дӀабоьдуш, поезд некъ бу. Сталинград яра, и Сталинград йохийна, и юха метта, и железная дорога метта воьдуш, хӀара цӀенош санна, хӀинца оцу тӀам тӀехь вайна хьагуш санна, танкаш, кеманаш, тӀанкӀ аьлла, юккъехула дӀайоьдуш йолу цхьа железная дорога болуш, даже ло дешнаш метте нехан даьӀахкашка вора хьуна. ДӀасакхийсина, вовшах йохийна. Цигахь оцу Сталинградехь цхьана шина сахьтехь лаьттара тхо. Вай дӀадайна долуш долчу оцу поездарца оцу Казахстане дӀагӀур яра. ХӀунда аьлча адам, хӀора вокзалехь хьуна хьалуш долу хӀума муха дара хьуна аьлча, помидораш юй, сийна помидораш. Дала вазвинчу пайхамаро, хӀинца вай кхуза Ӏераш санна бакъ ма ду. Сийна помидораш чу кхехкийна долуш долу хий а, иштта тхо куьйгалла бепиг дакъий, и лора. Хьуна яа хӀума, хӀора цхьацца цӀарах. Цигара Сибрех вай дагийра, ГӀойтӀара вара Ӏазин Ӏумар бохуш. Оцу Ӏумара элира, вай уже поезд схьа йолаелча, баккхийчу наха элира, вай юха цӀа доьлхуш ду, дикачу наха цӀа гӀур ду аьлла. ТӀаккха аша шен мекхе, иза а хьалавеана вайн дешича кӀентан доттагӀа вара, вай долчу иштта Ӏедалах озавелла, хьалавеана Ӏаш вара. Цуьнан доттагӀа, шен доттагӀас доьзалц, вайн дешича бераш дара уьш. Иштта хьалагӀаьттина шен мекхех куьг хьаькхна, цигарках кӀур баьккхина, ас деш Делан орцанара ца доьлху. Вай уггар шийлачу мехкан доьлхуш ду, элира цо. Нагахь шайн берана ледаю тӀеюху хӀума ледар делахь, шайн маха тай долчо кога юху истингех, и тайпа йовха хӀума е берашна, вай шийлачу мехкан доьлхуш ду хьуна аьлла. ДӀавала, хӀун дуьйцу ахь, ва Дала а тоьхна, баккхийчу ца тешара. ТӀаккха доьлхуш Ӏуьйранна са хуьлуш зама яра иштта дӀахьаьжча. Яра дуьне мел ду иштта лаьтташ йолу хьун юй, хьун яра цигахь оцу некъаца дӀайоьдуш. И хьун шаьрга Ӏуьнгар яхана, иза е хьо дӀа араваьлча хьахьокхуш болу мох буй, арам ца Ӏа суна, и цара хьожуш, кор хьаделхара неӀ дӀачӀагӀйинера. И мох, суна хеттара, хьан дегӀах чекхболура, оццул шийла меттиг яра и. ТӀаккха цигахь 42, 43 градус мороз хуьлура. Цу казда. Даьхкина дӀакхаьчча, лица нах чу Ӏийна меттигаш хиллера уьш. Лагерш хӀинца вайн яра гехаш кӀотар санна йоккха, ехийна тоьланаш ю лаьттах йохкуш иштта, дӀа чу вуьйш. Иза метте дӀакхаьчча, цу чу дигира тхо. Цу чу дигна, хаза дика охьа а ховшийна, шиша ярца йолуш яра и. Оцу тховхара охьаювуш йолу калпа юй, и цӀий молуш йолу. И оцу метте охьакхетча, Делан вархӀанара кхор бууш санна тата ма долура цуьнан. Мезий, сегалий, дукха чӀогӀа хӀума ду оцу чохь. Иштта Ӏаш долуш долу охьаэша, мезий дуй, мезий хьалаоьхура хьуна тӀеэцна. Вай, кху чохь вай хӀаллакьхир ду. Вай кху чуьра арадовла деза аьлла. Вай мотт гӀайба, дика хӀума дӀадаьхьара вай. Ялта а хаза дика хӀума даьхьара вай дӀа. Йожа хӀума хиларе терра. Ара а даьхна, истангаш ший уьш, истангаш оцу лай тӀе, бугӀа а тесна, го баьккхина меттанийн хьаладоьхкина юраш тӀе а тесна. Тхо кегийнаш цу буха охьаховшийра, вуьш буьйлабелла лелаш са хилира. Тхан дега элира оцу Ӏумара: «Вай хӀо меттера дӀа хӀун дина километр дашо доккхуш болх беш меттиг ю, оцу дашо доккхуш метте даха деза вай», — аьлла. «Делахь, Ӏумар, хьуна дика хуур ду-кх», — аьлла, ван а вахана Ӏумара, вай керахь долуш волу дӀалийца нах управлени цига а вахана аьлча, цаьргара машен яьккхира, вай доцучунна машен ца елира. Ваха а вахана цо шена дийца хааре терра. Машен яьккхина, и машен хьан цу машена тӀе а доьттина. Иртишах дехьадовла дезаш ду тхо. Оцу Иртиш, и мел шуьйра ду хьуна иза Иртиш. ХӀинца почти 1 километр сов ду и Иртиш. Хилла а ца Ӏара. Цу тӀехула тхо дӀадоьлхуш, ша беш шен кӀадъелча, и машен тӀе а яьлла дӀайоьдуш, иштта и ша чу бахара. Чу а бахана, цхьа Делан къинхетам хилла, кхин оцу чу ца боьдуш, тхо дехьаделира. ШолгӀа бохурш цу чу бахана хиллера, хӀаллакьхиллера. Тхо дан Потанинка олуш меттиг ю, цига дӀакхаьчча, оцу чохь церан заведующий базаш ю яккхий, чу тесна ча ду, оцу чу заселить дира тхо. Цигахь Мухьаммад цомгуш хилира. Цу дийнахь цомгуш хилла. ХӀинца это дӀадаьлла боху, тхан да велхаш ву. Цигара Мухьаммад а эцна, скорый помощь яра, иза муха вигира ца хаьа суна, оцу Майкине хьалавигира больнице. Тхо юха казахаш бахкан а баьхкина, цара оцу салазаш тӀехь хьаладигира. Бани дуьгушехь, бани дигира тхо. Хьан тӀехь йолуш йолуш йолу хӀума шаерриге оцу чу даже почти ягийнера-кх. Цигара цу чуьра ара а девлла, цхьана цӀа чу а дахана тхо цига Ӏаш. Мани а цомгуш хилира. Мухьаммад и ши цомгуш долуш тхоьца Ӏаш. ШолгӀачу дийнахь Мани, Мухьаммад гӀоле хилла аьлла. Цигара тхо кхин цӀа а делла, оцу цӀийнаш дӀа а дигина, тхо цига Ӏаш. Шайн язйина кинишкаш йолуш, болх балур болуш саг мила ву шух аьлла, хьабаьхкира. Тхан нана а болх балур йолуш яра, доша а болх балур йолуш яра, Савдат болх балур йолуш яра, Бека а болх балур йолуш яра, Мани а болх балур болуш яра. ТӀаккха Мухьаммад больницехь ду и шиъ, и шиъ хьадаьлча, иштта, иштта даьлла. И тхоьца волу Ӏумар вуй, гӀойтӀархо, оцо элира: «ХӀокху меттехь кожзавод ю, сага а воцуш, ша и хьаэцна, цу чу балха дӀадуьгур ду шу», – аьлла. ТӀаккха и хьаькхна, вай мел верг ша верг оцу кожзавод чу балха дӀа а эцна, мукх буй, оцуьнан дам-дардан галешшахь дотта а доьттина лаьтташ. Ведарш буйна а лаьцна, нехан керташкахула буйла а белла, вайн зударий котамийн цӀанонаш лоьхуш. Дербат дан. ТӀаккха дӀахаам бина, хьо хӀун дан йолу, ворданашцахь кхеххе хьадеара. Цигахь болх беш, уьш аша цхьадерш вайн да дашо доккхуш фабрика яра юьллуш, оцу фабрике вара. Ун деара нахе, чохь Ӏаш болуш болу семья юй, белла ца белла ца хууш. Оцу чохь балан а Ӏаш. Виссарг, могуш виснарг, халла хьан ара волий. И ун деара, иштта адам делира. 44-й, 45-й годехь, бӀаьстан юьхьехь, 5-6 де юкъана, нана елира, да велира, цхьаъ йиша елира, уьш белира вай. ХӀинца юха цигара дӀадаха деза вай, хӀара меттиг уже Дала тохар ду аьлла. И меттиг лаха вай Бекий, и Ӏумарий, Эсет бохуш вара, цу Ӏумар вешин доттагӀчун йиша. Бахан-бахана цхьа меттиг лахана, хьабаьхкира, ледар гӀуллакх дара хьуна вай дохор. Нийсса ах адам дӀаделира хьуна. Схьаболуш болу нах буй? Шен йиша-ваша могуш долуш волуш долу, йиша-ваша урал боцуш болу нах. Пхиъ-ялх. Мацаллий, лазарций, хӀоралций дала а лелла, и декъий хӀун хедаш, даша хӀун хедаш, почти хӀара ах юрт юй, оцу тайпана хӀун хедаш дӀабелира хьуна, вийса да воцуш. И декъий дӀабахча, метр гӀур яра Ӏан заманахь. И метр гӀур яккха а ца луш, ахка а ца луш, цхьаболчара цхьа гӀийла шен таро йоцучара, жимма а иштта хала а атта зӀок бер тухий, кӀаг а боккхий, иштта и охьа чу виллал, и ло тӀе а хьокхий, и дуьтура. Кхано жӀаьлеш и декъий дуй, и декъий хьан ара а догӀий, текха а деш, даа а дууш. Ирш хӀума дара хьуна. Дала тӀаьхье беркате йойла, веза волчу Дала и хӀума тӀе ма кхачадойла. ХӀинца хьо метте оцу чохь оцу тӀаме хьежаш Ӏа со. Да вац, цундела оцу баккхийчара дийцина долу хӀуманаш дуй, оцара дийцина хӀуманаш, уьш дага а юхуш, оцу тӀе Дала ма кхачадойла бохуш, цуьнга дуьйцуш Ӏа со. Шозза хӀаллакдира вай, шозза. Шина тӀамах чекхделира вай. И цара дийцина хӀуманаш дага юхуш. Ламчахь кӀорнеш, ши кӀорни йолуш ча хиллера боху. И ча хиллачу оцу чов ша ижо яхьа лол, шо иштта ледар ма хила аьлла, и шен ши кӀорни цаьрга весет а дина, тӀаккха оцу кӀорнеш аьллера боху: «Охьажа регӀа йогуш цӀе хиллера», – боху. ТӀаккха и цӀе гича: «Делахь, мама, и цӀе кхуза хьалакхочур-й техьа? Ма йоккха цӀе ю», – аьллера боху. «ДӀаяа, регӀа йогуш йолу цӀе кхуза муха кхочур ю?» – аьллера боху. Цигахь лела а яхана, царна ижо а еш, еана и ча хьакхаьчча, кӀожам хилла, яга а яга Ӏуьллуш хиллера боху ши кӀорни. Йилхнера боху цуьнан ча. Аьлларг ца хууш йолуш йолу нана лойла шу, бохуш, йилхина боху оцу ши кӀорни. Иштта положение ю. Дала тӀаьхье беркате йойла. Веза волчу Дала ша диканна тӀе а кхийдеш, вонах лардеш, вовшийн ирс оьцуш, ирсенца Дала могушаллица дахадойла.